Hais nyob zoo, nyob zoo cov me nyuam txhua leej txhua tus na yom, kuv los qhia txog me ntsis na kev siv cov tshuaj na. Ua ntej tshaj plaws thaum nej yuav siv lub tshuaj quav nav thiab lub tshuaj pleev dab ces nej yuav tsum los nrog kuv siv lub tshuaj hais tias xwv rua mam los yog lub tshuaj ntxuav muag na no ntej tso na, vim tias nej ntxuav nej lub ntsej muag huv huv ntej tso ces nej mam siv ob yam tshuaj no ces nws thiaj li txheem sai rau nej cov tawv nqaij thiab nws thiaj li ua rau nej cov tawv nqaij zoo sai raws li nej txoj kev nyiam kev xav na yom. Yog li ntawd ces leej twg ho nyiam pleev ntsej muag dawb mos thiab nyiam tsis muaj hiav muaj quav nav ces los nrog kuv siv npaum tshuaj no na. Yog tias nej lub ntsej muag qhuav qhuav no ces ho los nrog kuv siv lub xeb rub na no, nej siv ib ob teev ua ntej tso nej mam siv lub quav nav thiab lub tshuaj pleev dab thiaj li pab tau zoo na. Ho kuv muaj lub tshuaj na no yog lub tshuaj tias pleev ib ce dawb na los, lub tshuaj na no ces siv rau peb cov neeg hais tias tsis yog poj niam txiv neej siv tau tab sis na. Siv rau na yus lub, yog tias yus cov tawv nqaij dub dub na yom ces nws tsis zoo nkauj na yom, ces leej twg nyiam pleev ib ce dawb no ces los nrog kuv siv na, nej saib no na. Zoo nkauj tshaj plaws, sab tom no ces kuv tsis tau siv na los. Kuv tsis tau siv, nws dawb dawb mos mos li na, yus pleev kiag ces yeej dawb kiag os. Leej twg nyiam siv kuv cov tshuaj ces kav tsij hu tuaj rau kuv na, leej twg tsis tau paub qhov twg ces hu tuaj na los. Yeej yooj yim li no xwb os, tus nqi ces pheej pheej yig xwb, nws tsis kim pes tsawg, tsim nyog yus yuav. Cov khoom zoo zoo ces yus yuav ces yus tsis khuv xim nyiaj li lawm, vim tias yus pom tau tias nws zoo tshaj qhov nyiaj yus muab coj mus yuav ces yus tsis khuv xim na, yus pom tau tias cov nyiaj yus muab coj mus yuav yam khoom hov ces nws muaj nuj nqis na yom, nws pab tau yus zoo tiag tiag na yom, yus tsis khuv xim yus qhov nyiaj na yom. Ces hais li no xwb.